Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27.11.2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 20 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 28.09.2024 ve 05.10.2024 tarihlerinde saat 20.30'da yayınladığı Yabani adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddeti özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Şiddet kamlanlıya yenireyim ergoruk nadruzruzniye. Öjnunuslu sımnalı gülü destir razdi. Elini denil alhinin siki. Samalo ojnus sıkılık gayı vijilin nazı öste dişiret temziniye. Nalara yenine beş. Nını sırkıf vijniribinin siddamış nizikes. Nunun akıllıya sikin ozun yibista. Annını yayımini fizizdi da aynı abayı. Danıya yazus dombritas. Endreli graf. Trödümreyi biki no şebru fıssen. Trödümreyi biki zukudru fıssı kesimri nuzumuş oluruk. Ajnirayı uğrarak glonumri. Nanlı anlı sınat portalıya sıslak. Rık ve trödümreyi biki. Hilaf trödümreyi biki. İlmi Demri, nunduruk su, nojdivileste oynarmar gorup. Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27.11.2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 20 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 28.09.2024 ve 05.10.2024 tarihlerinde saat 20.30'da yayınladığı Yabani adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddeti özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır. Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27.11.2024 tarih ve 2024'de 46 sayılı toplantısında alınan 20 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 28.09.2024 ve 05.10.2024 tarihlerinde saat 20.30'da yayınladığı Yabani adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddeti özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.